Kia ora, kei te mahi mātou, tētahi waiata, he maha ngā kīwaha ki roto i tēnei waiata, um, ki te whakahiki i ngā tangata. So basically in this waiata we will be performing some sayings that can uplift somebody and their wairua. Um, tauru wha. Ka mau te wehi he toki koe, Kei runga noa atu koutou. Wharahutihuti ana te haere, Hī-hā! Ki wīwī, ki wawa. Anei ētahi kīwaha, Hei whakanui i te tangata. Whakamaua kia rita, Taputapu rawa e, Taputapu rawa e. Tahirua toru wha, meinga, meinga. At the end bit, when you hear taputapu rawa e, it is pretty much just saying how easy it is to make somebody feel better about themselves.